60 secondes expat. L'info de la mobilité internationale. Présenté par Flavio Pereira. Faisant partie des populations les plus mobiles du monde, les Français adorent bouger. Ils partent, s'installent, voyagent, explorent, et pourtant, dès qu'il s'agit de se faire comprendre à l'étranger, ça coince. Sur le plan des langues, ils sont de vrais mauvais élèves. En 2024, selon l'EF English Proficiency, la France est 49e sur 116 pays. En Europe, c'est pire, 33e sur 35 pays européens. Concernant les autres langues, ce n'est pas beaucoup mieux. 7,8% de la population déclare savoir parler espagnol et seulement 3,3% l'allemand en 2024. Les films et les séries sont très souvent doublés, la pratique quotidienne des langues est limitée, et nombreux n'ont pas l'occasion d'entendre ou de parler régulièrement une langue étrangère. Ensuite, l'enseignement, on priorise surtout la grammaire et la lecture, mais peu l'oral et l'immersion dans la culture de la langue étudiée. Résultat, des Français mobiles, curieux, mais parfois limités dans leurs échanges, donnant lieu à des scènes à l'étranger où ils préfèrent rester dans leur zone de confort linguistique. N'oublions pas que les langues ouvrent d'innombrables portes, rencontres inoubliables, opportunités professionnelles inattendues, alors il est encore temps de briser ces chaînes et de parler enfin au monde qui nous regarde. Toute l'info de la mobilité internationale est disponible sur françaisdanslemonde.fr.